بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан вакил гьавиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вакил гьавулев чияс вакиласде абунани, дуца гьеб бичейин абун, ай товар бичейин абун, дуе бокьараб гӀансеб монетаялъухъин абун, гьениб гьединан магӀна абунани, батӀиса бичӀчӀизе бегьула. Гьениб буго нехеца абухъего, дуе бокьараб гӀансеб гъурущалъухъ дуца гьеб бичейин абураб магӀна, нехеца нехер заманалда рекъон магӀна гьабунанани. Цинги гьев вакиласе бугин абун жинца гьеб товар бичизе кутакаб гуккиялдалъун, амма тӀадабунги, гьединго шагьаралда росулъ хьвадулареб гӀарац-меседалъухъги гъосго бичизе бегьуларин абун, яги вакил гьавулев чияс вакиласде абунани, дуе бокьараб жоялдалъун яги дуда лъикӀаблъун бихьулеб жоялдалъун дуца гьеб бичейин абун, гьесие гьеб бичизе бегьулин абун, росулъ яги шагьаралда хьвадулареб гӀарац-меседалъухъ, амма кутакаб гуккиялдалъунги тӀадабунги досго бичизе бегьуларин абун, яги гъос гъосде абунани вакиласде, дуе бокьараб къагӀидалда дуца гьеб бичейин абун, гьесие гьеб тӀадабун бичизе бегьулин абун, амма гуккиялдалъунги, росу-шагьаралда хьвадулеб гореб гӀарац-меседалдалъунги бичизе бегьуларин абун, гьединго нехеца цӀалана вакилас бичиларин абун жиндиего вакил гьавураб товар, гьединго жинца валихьи гьабулев жиндир гьитӀинав васасе яги жундуца ккурав васасе яги гьагав васасе гъо бичиларин абун, вакил гьавурав чияс гъосие изну кьунананигицин бичиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана вакилас гъоб бичи бегьуларин абун товар росулъ гӀадат бихьараб багьаялда рехьаралъухъ, амма цӀикӀкӀун багьа кьеялде хьул лъолев чи вукӀингун цадахъ, гъос гъоб росулъ гӀадат бихьараб багьаялде бичизе бегьуларин абун. Амма гъов вакил цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чиясда божулевги вугонани, гъов, ай цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи, гъов жив гьечӀонанани, жинца гӀарац кьейи нахъе бахъулевлъун, гьединго боцӀи гьечӀевлъунги жив гьечӀонанани, гьединго жиндир гӀемерисеб яги кинабго боцӀи хӀарамабги гьечӀонани, гьеб мехалъ бегьуларин абун, росулъ гӀадат бихьараб багьаялде вакилас гъоб товар бичизе, цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи гьединав ватигун цадахъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فإن وجد راغب بالزيادة في زمان خيار المجلس والشرط ولو للمشتري وحده ولم يرض بالزيادة. Цингийила ватанани хьул бугев чи, гъов жив вакил гьавураб товар цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи ватананани, доб ихтияр букӀунеб мажлисалъул заманалда, нехеца абун букӀана, бича-хиси гьабулнахъа, гьагъа бакӀалдаса ратӀалъизан гьагъа мажлисалдаго даран биххизе ихтияр букӀунин абун, гьединго биххичӀогун тезеги ихтияр букӀунин абун. Гьеле гьеб бича-хиси гьабураб мажлисалда цӀикӀкӀун гьагъаб товар босиялде хьул бугев чи ватанани, ай вакил гьавураб товар цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи ватанани, яги доб даран биххизе ихтияр букӀунеб шартӀ абуна нехеца, лъабго къоя шартӀ абизе бегьулин абун, бича-хиси гьабунахъа даран биххизе ихтияр букӀине, гьединго биххичӀогун тезеги ихтияр букӀине. Гьеле гьеб лъабго къоялда жаниб шартӀ абураб, гьеле гьеб заманалда гъов вакил гьавураб товар цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи ватананани, Гъоб шартӀ даран-базар гьаби биххизеги, биххичӀогун тезеги, жиндиего цохӀо, бичун босарав чиясе бугонанигицин. Ай дун вуго вакил гьаб тӀехь бичизе вакил гьавурав чи. Гьаб тӀехь бичана дица цо чиясе. ШартӀ абун буго гъоб бичун босарав чиясе, лъабго къоялда жаниб гьабураб даран биххизеги, биххичӀогун тезеги. Гьеле гьеб заманалда жанив ватулев вуго дида, ай вакиласда, гъоб тӀехь цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи. Гьанже гъоб бичун босарав чи, ай жиндие шартӀ абун бугев гъоб лъабго къоялда жаниб даран биххизеги, ихтияр букӀине биххичӀогун тезеги. Гъов разилъулевги гьечӀонани жинца гъоб цӀикӀкӀараб багьаялда бичун босизе тӀехь. ЦӀикӀкӀараб багьаялда босиялде хьул бугев чи ватун вуго, амма бичун босарав чияс гьаб тӀехь дихъа вакиласухъа, гъов разилъулев гьечӀо жинцаго гъоб цӀикӀкӀараб багьаялда босизе. Гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فسخ الوكيل العقد وجوبا بالبيع للراغب بالزيادة وإلا انفسخ بنفسه. Гъодинан цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чи ватанани гъоб, даран биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр бугеб мажлисалда яги шартӀ абураб мехалъ, гъоб шартӀ бугеб заманалда жанив, гъов бичун босарав чиги цӀикӀкӀараб багьалде босиялде рази гьечӀонани, вакилас гьабураб бичахиси биххилила, тӀадаб бугила гъосда биххизе. Щибизе гъоб цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чиясе жинца гъоб бичизе букӀине вакил гьавураб гъоб товар. Дун вуго гьаб тӀехь бичизе вакил гьавурав чи. Гъоб ихтияр бугеб мажлисалда яги бичун босарав чиясе шартӀ бугеб заманалда жаниб цӀикӀкӀараб багьаялде босиялде хьул бугев чи ватун вуго. Гъо бичун босарав чи рази гьечӀо жинца гьаб тӀехь цӀикӀкӀараб багьалда босизе. Гьеб мехалъ дица вакилас гьабураб даран-базар биххизе тӀадаб бугила. Дица гъо бичизе букӀине гъоб тӀехь цӀикӀкӀун босиялде хьул бугев чиясе. Амма вакилас дица даран-базар биххичӀонанани, жибго биххулела автоматически, гъоб даран-базар жибго биххулела. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, жибго биххизе ккананани шартӀ бугила. Гъов цӀикӀкӀун жинца гъоб гӀарац кьолев чи гъоб товаралъухъ, гъов жиги жиндир цӀикӀкӀун босуй абулеб хьулалда, жиги гъов нахъе хутӀун вугонанани, гьеб мехалъ автоматически биххулела дица гьабураб даран дица биххичӀонанани, вакилас биххичӀонанани. ولا يسلم الوكيل بالبيع بحال المبيع حتى يقبض الثمن الحال، وإلا ضمن للموكل قيمة المبيع ولو مثليا. Вакилас товар кьеларила гъоб бичахиси жиб батанани заманги цӀачӀогун абураб. Ай, заман цӀачӀогун сразуго кьезе кколеб батанани бичун босарав чияс, гӀарац сразуго кьезе кколеб батанани, гьеб мехалъ гъос гъоб бичахиси гьабуралго гъоб товар кьеларила. Ай, жинца гъоб товаралъухъ цин заман цӀанечӀеб гӀарац босизегӀан, кодобе босизегӀан, вакил гьавураб товар гъос цин гъов бичун босарав чиясухъе кодобе кьеларила, цин гӀарац кьенабилила гъосде, хадусан кьелила гъос гъоб товар гъосухъе кодобе. Гьединан гьабичӀонанани, ай, цин товар кьунанани гъов вакилас гъов бичун босулев чиясухъе, гъов вакилас жив вакил гьавурав чиясе гъов товаралъул къимат бецӀилила, гъов товар жиндир рехияраб бугонанигицин. Рохь гӀадинаб, пурчӀин гӀадинаб жиндир рехияраб гьединаб товар бугеб бугонанигицин гъоб, цин гъос товар кьунанани вакилас бичун босулев чиясухъе, гьеб мехалъ гъов товаралъул къимат вакил гьавурав чиясе гъос бецӀилила. وليس له أي للوكيل بالشراء شراء معيب لاقتضاء الإطلاق عرفا السليم. Вакиласе рекъоларила, вакиласе гьечӀила бичун босизе абун жив вакил гьавун вугонани. Дун вакил гьавун вуго тӀехь бичун босизе абун, мисалалъе босун. Дие гьечӀила, дие рекъоларила дица гӀайиб бугеб бичун босизе. гӀайиб бугеб товар, ай тӀехь дица бичун босизе дие рекъоларила, щегорехи, дица мун вакил гьавуна тӀехь бичун босизе абун, гьединан тананани, гьелъ тӀалаб гьабулела гӀадаталда сах-саламатаб боси. Ай гӀайиб бугеб яги сахаб абун баян гьабичӀунанани, дица мун вакил гьавуна тӀехь бичун босизе абун. Гьелъ тӀалаб гьабулела гъов вакил гьавун вукӀин гӀадаталда жинца сах-саламатаб тӀехь босизе. Гьелъие гӀоло гъосие гьечӀила, гъосие рекъоларила вакиласе жинца гӀайиб бугеб босизе. ووقع الشراء له أي للوكيل إن علم العيب واشتراه بالثمن في الذمة وإن ساوى المبيع الثمن. Вакилас гъоб босананани гӀайиб бугеб, жинда лъазеги лъан гъоб товаралда, гъоб тӀехьалда гӀайиб букӀин, жиндаго тӀад долг гьабун, вакилас гъоб тӀехь босанани жив вакил гьавураб, гӀайиб бугеб, гьеб мехалъ гъоб жиндиего босараблъун букӀунел вакилас, дун вакил гьавун вуго тӀехь босе абун. Гьанже тӀехь босана дица жинда гӀайиб бугеб. Дица гъоб босун батанани гӀайиб букӀин лъазеги лъан, дида тӀад долги абун, гьеб мехалъ гъоб дица диего босараблъун букӀунила. Вакил гьавурав чияс кьураб багьаялде гъолъ товаралъ, тӀехьалъ бащалъи гьабунанигицин, дица долг гьабун босанани, гъоб гӀайиб букӀин лъазеги лъан гъоб вакил гьавураб товар, всё равноги дица диего босараблъун гъоб букӀунила. Амма лъазеги лъан гӀайиб букӀин, вакил гьавурав чиясул боцӀиялде дица гъоб босананани, доб вакил гьавураб товар гӀайиб бугеб, гьеб мехалъ цонигиясе бичун босараблъун букӀунарила гъоб. Ай бичахисе махьуларила гьединан. Гъосул боцӀиялде дица гъоб босун батанани вакил гьавурав чиясул боцӀиялде. لا إذا عاينه الموكل وعلم بعيبه فيقع له. Амма гъов вакилас гӀайиб букӀин лъараб товар, гъов жинца вакил гьавурав чияс бихьизе гьабун, гӀайиб бугеб лаб товар дуца босейин абун, гъодинан бихьизе гьабун, гьеб мехалъ вакилас босананани гъоб гӀайиб бугеб товар, гьеб мехалъ вакил гьавурав чиясе босараблъун букӀунила. Вакил гьавурав чиясда гӀайиб букӀин лъазеги лъан босанани, гъос бихьизеги абун бугонани гӀайиб бугеб босейин абун, гьеб мехалъ гъов вакил гьавурав чиясе босараблъун гъоб букӀунила. كما إذا اشتراه بثمن في الذمة أو بعين ماله جاهلا بعيبه وإن لم يساو المبيع الثمن. Гъов вакилас доб товар жив вакил гьавураб бичун босараб мехалъ, жиндаго тӀад абун гӀарацги кьун, яги именно жив вакил гьавурав чиясул боцӀи кьун жинца гъоб гӀайиб бугеб товар босараб мехалъ, амма жинда гъолда гӀайиб букӀин лъазеги лъачӀогун, гьеб мехалъги гъоб жинца вакил гьавурав чиясе бичун босараб букӀунеб гӀадинанила. Гъоб бичун босараб гӀайиб бугеб товаралъ жинца вакил гьавурав чияс кьураб гӀарацалде бащалъи гьабичӀонанигицин, учузаб бугонанигицин, гӀайиб букӀин лъачӀогун вакилас товар босанани гӀайиб бугеб, гъов жив вакил гьавурав чиясул боцӀиялдалъун букӀа, яги жинцаго жиндаго тӀад абун букӀа, гьединан бичун босараб мехалъ, жинца вакил гьавурав чиясе гъоб бичун босараблъун букӀунеб гӀадинан, гьединго вакил гьавурав чияс бихьизабунани гӀайиб бугеб товар, жинда гъолда гӀайиб букӀинги лъалеб бугонани вакил гьавурав чиясда, вакил гьавурав чиясе гъоб бичун босараблъун букӀунила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца мухӀканлъи гьабизе, нилъ цо жо босизе абун вакил гьарурал мехалъ, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.